Na 2009 komunidat a skohe pa lidernan nobo ku otro tipo di prioridat. Prioridatnan ku ta artikulá un kambio ku atenshon pa e nesesidatnan mas elemental di e pueblo. Un gabinete ku a tuma e nesesidat ei i a tradusí esaki den un maneho koherente i ku sentido. Un maneho ku atenshon pa tur hende, konstruyendo un sosiedat nobo sin pèrdè fo'i bista e búskeda di harmonia i konsenso segun e prototipo di komunitarismo. Komunitarismo sensibel ku ta defendé órden moral di nos sosiedat. Pasobra ta importante pa analisá e tenshon entre derechonan individual i e koresponsabilidat sosial den e tempo di awe. Gabinete Eman a artikulá algun inisiativa partikular den su promé periodo. Mester rekonosé e atenshon pa mehorá e poder di kompra di komunidat, e esfuerso pa drecha e relashon den Reino, e pashon pa desaroyo sostenibel, un aserkamentu asertá pa revitalisashon di siudat i barionan, artikulashon di e vishon di Aruba komo gateway i aplikashon di un modelo manera diálogo sosial pa sirbi interes general. Aunke ta inisiativanan ku ta biba nan propio bida, no por pèrdè fo'i bista e korelashon entre e diferente esfuersonan aki, un lia sutil ku ta uni e elementonan aki komo parti di un vishon total. Na momento ku bo ta konstruí un pais i bo ta forma un sosiedat, ta importante pa e sosiedat i e pais tin metanan komun, metanan den kual nan ta sinti tambe ku nan interesnan ta wòrdu konsiderá i nan metanan tambe ta wòrdu poní sentral den e metanan di gobièrnu. I nos tabatin hopi aña kaminda ku tòg nos siudadanonan tabata sinti ku e servisionan mas básiko pa un siudadano, e derechonan di mas sentral ku un siudadano tin derecho riba dje, no tabata wòrdu tumá komo punto Bisa sentral di e gobernashon. Nos a konosé hopi aña di deterioro den nos skolnan, deterioro di nos barionan, deterioro tambe den relashonnan, relashonnan entre sektornan, relashonnan ku sektornan importante, tantu di donadornan di trabou komo esnan ku ta representá sindikatonan. I tambe nos a mira un deterioro den relashonnan ku partnernan stratégiko den henter mundu, empresanan ku ta trese hopi turismo pa Aruba, un KLM, un Carnival Cruises, i tambe den e relashonnan institushonal ku ta asina importante pa e stabilidat di pais Aruba, relashonnan den Reino a deteriorá hopi durante e añanan anterior. Si gobièrnu ta un refleho di e nesesidat i prioridatnan di pueblo, por komprondé dikon riba tur nivel a kuminsá ku un kantidat di inisiativa partikular. Pa nos komunidat por rekonosé nan mes atrobe, por mira ku gobernashon tin oido, tin kurason pa nan nesesidatnan, pa esnan di ménos rekurso den nos pais, ku ahustenan di bijstand, ku introdukshon di un schoolkindertoeslag, ku un reparatietoeslag, ku esnan ku ta preokupá ariba e polarisashon ku tabata tin den nos komunidat i ku tabata kier un partisipashon den e futuro di pais Aruba, nos a pone e plataforma di un diálogo sosial pa trese e komunidat huntu pa medio di su representashon, si ta sektor komersial, pa tur e instansianan ku ta representá nan, si ta e sektor di empleadonan, pa tur e instansianan i e sindikatonan ku ta representá nan interes, i un gobièrnu ku ta bin na mesa ku un pensamentu kompletamente habrí pa skucha i pa huntu formulá kon nos ta hiba nos pais padilanti. Ta e yegada aki, pa e serkania aki ku a buska serka nos komunidat, nos a tradusí tambe den un kantidat di inisiativanan kaminda nos a habri porta di Bestuurskantoor pa nos siudadanonan por yega tambe ku nan. Bisa na puntonan mas individual ku por tin ku hopi bes nan ta sinti ku na un òf otro lokèt di gobernashon di pais Aruba nan no tabata yega mas leu i ku tòg tabata tin akseso na gobernantenan pa skucha e nesesidatnan aki i mira kon por yuda siudadanonan den nesesidat, den problema, den un deseo importante pa por sigui progresá den bida. Den nomber un berdad di tur pensionado mi ke bisa danki un biaha mas pa e tarifanan ku a worde baha pa asina nos por biba un tiki mas trankil ku e penshon chikito ku nos tur ta kobra. Mi ta honrá pa mi ta parti di e grupo kinan di e Social Dialoog. Nos sa unda nos ta pará, nos sa unda nos ke bai i kada bes mi firma un protokòl mi sa ta un stap den e direkshon ku nos ke bai pa mehorashon. Felicitando gobierno pa a duna oido un bia mas y asina aki tambe poniendo tambe den e mesun protocol aki e espacio pa asina durante 2013 nos por negosha con nos ta bay interpreta indexering den un futuro. Un di e inisiativanan ku a identifiká e funshonamentu dje gabinete aki ta e plataforma di diálogo sosial, un aserkamentu struktural pa buska apoyo di sektor gremial i sindikal pa desishonnan importante i pa atendé ku retonan ku tin un karakter nashonal. Un aserkamentu di e tipo aki tabata importante pasobra a detektá un sentido di frakturashon i evidensia di situashonnan di polarisashon intenso den diferente sektor. Nos a sinti klaramente den komunidat un nesesidat pa e plataforma di diálogo sosial. Na momento ku nos a asumí responsabilidat i nos tabata tin e proseso promé di formashon, komo formador a sinta skucha un kantidat grandi di gremionan i algu ku nos a bin ta konstatá kaba for di añanan den parlamento tabata ta ku gremionan tabata sinti nan mes totalmente ekskluí for di stipulá e prioridatnan di nos pais i fiha e rumbo tambe di Aruba. I na e momento ei ku el a bira asina evidente ku e no ta únikamente un sektor, pero práktikamente tur sektor tabata sinti nan mes ekskluí. Tambe entre e propio gobièrnu nos ta papia ku hefenan di departamento ku tabata bisa ku pa añanan largu nan no a papia ku nan minister, no tabata tin partisipashon di nan ideanan den e prioridatnan ku tabata wòrdu poni den Konseho di Minister. A bira hopi kla ku e frakturashon di pensamentu i falta di oido i konsiderashon pa e diverso opinionnan ku tin den un sosiedat tabata hopi hopi grave. I pa e motibu ei inisialmente a instituí pa medio di un Ministerial Beschikking un komishon di personanan ku nos tabata konsiderá di hopi outoridat moral, personanan ku un trayekto den nos komunidat, ku a puntra nan, representando tambe diferente e sektornan gremial, sindikal komo komersial den nos pais i NGOnan, a puntra nan pa hasi un inventarisashon di tur e temanan ku e diferente sektornan tabata sinti ku mester haña atenshon i sigur atenshon na mesa. I nan a raportá den un rapòrt basta ekstenso kaminda ku nan a identifiká un kantidat di temanan ku nan por a rekohé for di nan kombersashonnan ku e sektornan i a bisa ku esaki tabata e temanan ku na e momento ei tabatin prioridat pa por yega na diskushon nashonal ariba djele. Den FTA i vários di sindikatonan ya na aña 94 bin padilanti a proponé na gobièrnu formalmente pa buska un i a el a wòrdu yamá Diálogo Nashonal, pero ke mesun meta i a yega hopi leu por sierto ku Gabinete Oduber den kual entre otro a establesé un kantidat di puntonan di agenda, a establesé ken ta e gruponan ku lo forma parti di e reunionnan, ta tin komishonnan traha i a ranka sali. Lamentablemente e no a kontinuá I el a muri tambe nan. E puntonan ta ta kla i loke gobièrnu awor aki huntu ku e gremionan a trata e ultimo kuatro aña ta puntonan idéntiko ku ta tin tambe ocho òf dies aña pasá kaba. I ta importante pa señalá ku no pasobra ku e sindikatonan a bisa ku mester tin un diálogo sosial, un diálogo nashonal komo ku yam'é, sino ku organismonan internashonal manera Organisashon Internashonal di Trabou, OIT, pa su siglanan na spañó, òf ILO, pa su sigla na ingles, a rekomendá ku ta importante si paisnan ku ke progresá den un demokrasia partisipativo ta importante temanan di karakter nashonal ku bo ta trata nan mas tantu ku ta posibel ku tur gremionan. Komo organisashon sindikal bo mester por tin posishonnan tambe na mesa i esei ta importante pa e ora e posishonnan ei ta haya un un oido di kual bo por vosifer'é i bo por tin interkambio den e diskushonnan pa na final E desishonnan ku ta wòrdu tumá ta hopi mas serka di lokual ku abo mes komo organisashon ta mira pa e trahadónan. I esei mi ta kere ku na kaminda el a haya hopi mas koi forsa, el a koi forsa den sentido ku e a bin e madures ku e ta un nesesidat, bo a bin mas partisipashon, mas preparashon pa na final bo por yega na e desishonnan final. Skucha e diferente gremionan den e proseso di formashon di gobièrnu tabata un promé paso importante pa pone e base pa un promé reunion di diálogo sosial ku tur sindikato, miembronan di sektor komersial i otro instansianan di importansia krusial pa komunidat. Asina a stablesé e fundeshi. E ora ei nos a invitá Banko Sentral, nos a invitá APFA, ku ta e fondo ku ta manehá e penshun di empleadonan públiko, nos a invitá AZV, nos a invitá Departamento di Finansas, nos a invitá Sociaal Economische Raad, nos a invitá FCB, nos a invitá hopi direktor di departamentonan ku por a duna estadístika, ku por a duna proyekshonnan di unda Aruba lo bai si no bin kambio di maneho. I a base di tur e informashon aki ku nos a haña huntu, e ora ei nos a drenta den e promé diálogo na 2010. El a yama tambe Keerpunt 2010. E marka e punto di kambio di tanto proceso con nos ta anda cu otro pero tambe marca e punto di cambio ariba e temanan cu tawata tin inquietud y tawata tin deseonan ariba dje. Interesante si bo bay wek bek den e protocol aki cu realmente ta e base di tur e dialogo socialnan cu a sigui despues. E protocol aki no a bisa ningun momento cu nos tin cu maneha azv di tal forma, pensioennan di pais di tal forma, enseñansa di tal forma, pero a constata conhuntamente gobierno y tur e gremionan a constata un cantidad di areanan cu nos tur tabata haña cu mester di un atencion hopi specifico y bisa Práktikamente tambe hopi integral pasobra e un punto ta relatá na otro. Gobièrnu tin e ophetivo di impulsá e desaroyo ekonómiko i mester mira ku e bienestar sosial i mehorashon di e kalidat di bida ta íntimamente asosiá ku esei. Esei ta krea e nesesidat pa reorientá e prioridatnan di desaroyo di kualke gobièrnu pa no opservá eksklusivamente un kresementu ekonómiko óptimo, sino tambe ku bista riba ophetivonan sosial mas amplio. Pasobra muchu aña nos a mira kresementu ekonómiko grandi, nos ta bisa nos tabatin un GDP di shete, ocho, 10%, hotelnan grandi nos a bai di 2000 kamber pa 8000 kamber, pero ora bo wak rònt den bo sosiedat i bo no mira sufisiente tradukshon di e kresementu aki den un bienestar general pa nos siudadanonan, ku bo tin un hotel di sinku strea pero bo tin skolnan ta deteriorá, bo tin barionan sin lus, sin kaminda, sin un kancha deportivo pa e muchanan, bo tin sentronan di siudat kaminda ku praktikamente a wòrdu abandoná, ku tabata e punto sentral di tantu Oranjestad, San Nicolas i e barionan ku praktikamente tabata den un punto kaminda ku nan a para bira un Un momentonan di hopi desilusion di nos ciudadanonan y nos a mira cu tur e puntonan aki mester a worde acopla integralmente na otro. P'esey a yega na e prome protocol cu a yama Keerpunt caminda nos a pone un corelacion entre tur tema y e corelacion tabata ta cu finalmente tur nos decisionnan cu nos tuma mester garantisa un Aruba solido, Un Aruba duradero cu no ta cambionan cu pa un momento tin un efecto positivo pero pa un tempo largo lo tin un efecto positivo. Pero mas importante ainda ta cu nos a dicidi cu nos tin cu tin un modelo di desaroyo kaminda kresementu, ora ku nos papia ku Aruba a krese, ku esaki ke men tambe ku e kalidat di enseñansa a krese, ku e kalidat di bida den un bario a krese, ku e kalidat di e poder di kompra di nos siudadanonan a krese. I e korelashon ei entre kresementu, ekonomia i bienestar general, na hulandes yamá welvaart i welzijn, hopi aña no tabata ta asina sentral den e meta di gobernashon. Den e tipo di diskushonnan aki bo ta trata mas tantu posibel pa purba yega na un konsensus. I mayoria biaha esei no kier ment ku nos ta e otro banda ta djakuerdo ku nos òf nos ta djakuerdo ku nan, pero nos a purba di yega na otro ku algu di kual ku nos por biba ku nele i ku algu ku ta mas aseptabel den komunidat, a diferensia ku por ta un otro tipo di gobernashon, e gobernashonnan laga nos bisa antikuá, e tradishonal, ku ta kustumbrá di tuma desishonnan riba nan mes i hiba un konsulta por ta kada kuatro aña. E temanan di karakter nashonal mas oro ta wòrdu tratá den parlamento i hopi biaha desishonnan ta kai, e diferente hendenan ta sinti ku nan no a wòrdu envolví òf wòrdu skuchá. I aunke gobierno ta wordo eligi pa goberna e pais, parlamento ta ei pa controla loke gobierno ta haci i tambe trata leynan, presenta leynan, aproba leynan, ta importante cu e temanan aki cu ta toca comunidad bo haya oportunidad di participacion, no solamente di donadornan di trabou i dirigentenan sindical, pero tambe otro gremionan tambe tin cu wordo scucha. We've made many great strides since we began the social dialogue process over a year ago, and this was one of the key components. And I think the thing that impressed me more than anything was the ability of the trade union representatives and the employers associations to come together to draft a protocol, which was then presented to the government experts and negotiations were based on that protocol, which resulted in, I think, an extremely constructive and very positive piece of draft legislation which will be taken forward to Parliament. And I think this is just a, a wonderful example of tripartite negotiations leading to something which is very beneficial for Aruba, for the trade unions, for the employers and for the government. Algo historico hopi positivo na unda fuera di e hecho cu nos a firma dus e pa e pensioen, pa nos tambe e ta demostra e proceso dus yega na unda nos a yega cu ta e parti di e dialogo social na unda bo ta ripara cu Nos por bini hunto dor di un proceso guiá i introducí pa gobierno aña pasá i tuma eshusnan asina importante mané esun firma awe ku ta bai yuda na bienestar di di tur hende. E forma kon esei a bai, e diligensia, e tempu ku a pone den djele di tur e partnernan ta demostrá ku sigur ku si ke ta posibel pa traha huntu. E diskushonnan nos tin ku bisa ku a bai na un manera hopi habrí. Nos por keda semper ku diferensia di opinion, pero na final esaki a wòrdu tradusí den un akuerdo. E parti ku a hasi e diálogo aki Un éxito ta e contribucion sigur sigur tambe di e companianan web y Elmar, na unda na un manera hopi transparente, hopi transparante y una manera hopi bon a por a trece dilanti e manera y diferente sistemanan cu por wordo usa Pa nos hasi e repartishon aki posibel. Na nos hermana isla Kòrsou, na Trinidad, vários di nan nan den nan mesun fórmula a haya ku ta importante ku bo ta trat'el e temanan di karakter nashonal na e nivel ei. I esei no ta kita afó ku e dunador di trabou òf e sindikatonan ku ta na mes ku gobièrnu no tin libertad di mantene nan posicion y logico den un dialogo e partidonan ta trata di haya consenso y loke a haci na Aruba ta ta trata temanan di caracter nacional y profundisa riba kico ta e posibel solucionnan cu ta miho pa e pais. Sin dialogo y sin reconoce e interesnan di tur sector lo tabata imposibel logra e diferente iniciativanan cu gobierno a presenta. So di momento cu gobierno sin un dialogo, sin mustra tur sector cu nos ta scuchando bo interes tambe, nos ta mira unda bo interes ta pas. den e vision integral di un Aruba sostenibel, bo no ta haña e goodwill ku un sierto momento bo ta pidi, por ehempel sector comercial, bo por aporta un poco mas pa bo garantisa e empleado di bo un penshun den futuro. E penshun general no lo tabata posibel si nos no tabatin un diálogo sosial. Si gobièrnu bai parlamento imponé riba doño di trabou abo ta paga mitar di e penshun di un empleado, nos lo tabatin deskòrdia den nos pais. Pero e doño di trabou a sinta na mesa i a mira ku e gobièrnu no ta buska pa privilegiá òf probecho di un sektor. E gobièrnu den e diálogo aki ta buska un desaroyo total den kual tur hende lo sali mihó i tur hende lo progresá i tur hende lo tin pa nan mes i nan yunan un oportunidat hopi mas duradero i p'esei e diálogo sosial tabata asina esensial pa el a wòrdu introdusí pasobra tur hende konosé Dor di e inicio caba di e dialogo social, kico ta e metanan nacional di e pais? Tur hende a, manera ta bisa na ingles, a buy in den e metanan ey, ke nan haci nan di nan tambe, no ta metanan cu gobierno tin, pero nan a discuti, nan a sinta na mesa, nan a scucha Centrale Bank, nan a scucha FCB, nan a scucha Directie Financiën, nan a scucha Sociaal Economische Raad, nan tur tabatin e mesun informashon ku gobièrnu tabata tin i huntu nos yega na e konklushon ku A, B, C, D, X ta importante pa e futuro di pais Aruba i huntu nos hasi kompromiso ku esei ta e meta, un Aruba kaminda ku tin oportunidat pa tur, un Aruba ku tin un desaroyo ku no ta unikamente kresementu awe, reseshon mañan, kresementu atrobe, pero un desaroyo sostenibel kaminda ku lokual nos hasi Ta garantisá ku e tin efektonan pa un largo tempu. E totalidat di e idea i inisiativanan ku ta presentá den Diálogo Sosial ta duna refleho ku tur hende ta mira nan mes den e kambio ku ta proponé. Aruba ta bira di nan atrobe. Nan por mira ku nan ta biba den un sosiedat ku ta respondé tambe na nan inkietut, na nan deseonan. I henter e Diálogo Sosial ta respirá E sintido aki di convivencia y di comparti metanan comun cu ta haciele e exito cu el a bira, pasobra nos tur ta bin na mesa cu for di nos perspectiva, gobierno, metanan general, Aruba, desaroyo duradero, sector empresarial, oportunidadnan di inversion, oportunidadnan economico, e empresanan Tin empleadonan ku mester karga henter nos pais. E sektor sindikal ta representá e forsa laboral di nos pais, esnan ku ta traha, esnan ku ta inová i nan nan responsabilidat pero tambe nan oportunidatnan i derechonan mester reflehá den e totalidat ku nan ta wòrdu kompensá hustamente, ku nan tin oportunidat pa krese, ku nan tin derechonan igual pa haña e mihó posishon den e empresa. Anto ta e totalidat aki di rekonosimentu di e perspektivanan ku kada un ta bin kuné na mesa, pero tòg ku na final e totalidat aki mester sirbi e interes general di un Aruba ku un desaroyo sólido, un Aruba ku ta respondé na nesidatnan di grandi i chikito. Pero no opstante su éksito, aplikashon di e modelo di diálogo sosial a pone ku na dado momento algun miembro di Staten a sinti ku e plataforma di diskushon aki tabata limitá e derecho di Parlamento. Pasobra e responsabilidat i derecho di Parlamento ta ankrá den nos Konstitushon. Un gobièrnu no por pasa un lei sin ku e bai Parlamento. Un gobièrnu no por aprobá un presupuesto sin ku e bai Parlamento. Esakinan ta e puntonan hopi esensial di e sistema demokratiko. Parlamento semper por yama gobièrnu pa bin responsabilisá su mes riba kualkier tema. Diálogo sosial no ta kita nada di ningun di e puntonan fundamental aki di nos sistema parlamentario demokratiko. Al kontrario, lokual diálogo sosial ta hasi ta ku derechonan ku tabata bisa eksklusivamente di gobièrnu, gobièrnu por traha e lei riba su mes i mand'é parlamento, gobièrnu por desaroyá un maneho ariba su mes i mand'é parlamento, ta gobièrnu awor ta kompartí derechonan ku tabata praktikamente den práktika ántes eksklusivo di gobièrnu, gobièrnu den e fase promé ku yega parlamento ta kompartí su poder ku otronan den nos sosiedat. Promé ku nos traha un lei di penshun general òf nos disidí mes ku nos traha un lei di penshun general ku nos lo por a hasi semper komo gobièrnu, e gobièrnu ta bai papia ku partnernan den diálogo sosial bisa ki bos ta pensa di un lei ariba un penshun general, kiko mester komponentenan di e lei aki ariba un penshun general i huntu na mesa ta yega e ora ei na un akuerdo ku si nos mester un penshun general, esaki mester ta e komponentenan, prima ta wòrdu repartí sinkuenta sinkuenta entre empleadornan i empleadonan, e mester ta unu ku bo por transferí di un trahadó pa otro. Sa elementonan importante ta wòrdu determiná den diálogo sosial. Si bo puntra mi komo siudadano i komo dirigente, lo mi bisa ku diálogo mester forma parti di un di Gobernashon di nos pais permanentemente. I ora bisa esaki hopi hende ta interpretá ku gremionan lo ke sinta riba stul di gobernantenan òf parlamentarionan. Esei hamas por ta posibel, ni pa pens'é mes. Parlamento ta bo outoridat, bo órgano máksimo di bo pais. Aki rato tin elekshon dia 27 di sèptèmber i ainda hopi biaha den komunidat ta interpretá ku ta ministronan nos ta bai eligí. No, nos ta bai eligí 21 miembro di parlamento ku ta representá komunidat. I parlamento su ròl ta super importante y p'e razon ey tambe hamas un miembro di parlamento por pensa te pa expresa cu e dialogo lo a kita parti di nan responsabilidad, hamas. Den mi forma di wak cu un pensamento un poco anticua, pasobra e e sistema aki di dialogo, di hiba un democracia mas cerca di di bo pueblo, ta algo kisas nobo tambe pa nan y e no ta un no cos acepta di un dia pa otro. Dus mi ta kere tambe nos ta kustumbrá di biba den un mundu di komo si fuera di ken tin mas poder ke otro. Miéntras ku e idea ta di di un gobernashon pa por por trese bo pueblo mas serka di e e di e desishonnan ku bo ta tuma pa asina bo ta krea tambe na final un un unidat i e i e e e ròl ei un gobièrnu tin tambe. E ta profundisá bo demokrasia. Unda ántes un gobièrnu ta tuma desishonnan Práktikamente riba su mes e ta mand'é Parlamento. Awor tin un proseso hopi largo di konsultashon ku gremionan ku ta representá tur faseta di nos komunidat promé ku yega na e desishon pa e ora ei bai Parlamento i ainda pasa e skrutinashon konstitushonal ku nos konstitushon ta duna Parlamento e responsabilidat pa hasi. Si bo mira henter e proseso di su inisio ku ta kuminsá dialogá riba prioridatnan, despues ta yega na kon bo ta yena e prioridatnan aki i despues bo ta tradusí nan den lei òf maneho ku ta bai parlamento. Kon e ta bai awo ku un diálogo sosial komo e promé fase ta un profundisashon hopi grandi, nos por bisa ku nos demokrasia a enrikisé su mes dor di e proseso aki i no a redusí nada den su forsa, al kontrario el a bira hopi mas fuerte. E sektornan ku ta wòrdu representá den e desishonnan ta hopi mas i hopi mas trempan tambe ku ora ku na final un gremio por ekspresá un inkietut pa un lei ku ya ta yegando parlamento òf a tuma desishon riba dje kaba. Gobièrnu ta kere ku mester rekonosé e diversidat di sektor ku ta representá interesnan diferente i inkietut i aspirashonnan diferente. Mester krea un sosiedat kaminda por trese hunto e pensamentunan aki i kaminda ta skucha otro pa yega na definishon di e prioridatnan ku komunidat ta rekonosé su mes aden. Kualker gobièrnu ku asumí nan responsabilidat formalmente lo mester perkurá ku diálogo lo mester wòrdu ofisialisá. Pasa un lei den parlamento ku ta un forma di goberná bo pais den kual bo ta haña mas envolvimentu. E ta masha importante ku e komunidat den un demokrasia no ta solamente bai vota kada kuatro aña, ta ku bo ta realmente skucha su opinion i evaluá pasobra finalmente ta e komunidat ta biba ku desishonnan ku wòrdu tumá, bon òf malu, e komunidat tin ku bai biba ku e konsekuensianan. Diálogo sosial ta e mester ta un institushon ku e lo mester wòrdu formalisá, legalisá, diferensia ku e lo ta na e momentunan aki, mehorá. Mi ta kere ku despues di un gobernashon Kualke gobièrnu ku bini, kualke asignatura lo ta bale la pena pa evaluá un momento kon el a bai i mehorá esakinanan. Pero sin duda algun diálogo sosial mester por keda. A lo ménos tin un proseso hustu di interkambio di idea i na final tin un resultado i un konklushon den kual elementonan. di e diferente sektornan, e pensamentonan di diferente gruponan di un forma òf otro tambe ta artikulá i ta fundamentá den e konklushonnan aki. Esei ta hasi un pais, esei ta hasi un sosiedat rekonosé su mes den e prioridatnan ku e pais ta pone i e ta pone tambe ku e desaroyo ta uno hopi mas harmonioso i ekilibrá pasobra ku e no ta wak spesifikamente ariba e interes di un grupo òf e interes di otro grupo, pero e meskla aki di e ekilibrio aki ta hasi ku e Nan ta yam'é na spañol e buen komun, e kousa komun, e resultado komun ta wòrdu mihor sirbí pasobra e fundamentu, e raisnan di hopi pensamentu ta haña nan lugá den e metanan komun ku e sosiedat ta pone.